Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Конникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Йӧл кысконэз азинтыны юрттозы выль фермаос. Дэбес ёросын мийым куинь выль пудо гидъёс ужаны кутскизы. Одӥгез со ёрос понна но, быдэс шаермы понна но выль амалэн лэсьтэмын. Лэсьтӥськоз-а Уканын выль клуб? Таӵе юан сюлмаськытэ Яр ёросысь Укан черкогуртын улӥсьёсты клубзылэн липетэз куашкам бере. Культурая ужрадъёс уг ортчыло ни. Тымет вань, нош кузёез со понна кыл кутӥсез ӧвӧл. Кез ёросын 9 гектаръем тыметсы трос сюлэмшугъяськонъёс вае. Вутудӟон вакытэ уката но. Салазкиосты гужем дасяно. Удмуртиын вуоно толлы дасяськон ужъёслы кутскон сётэмын. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв туннэ ёросъёслэн но каръёслэн кивалтӥсьёсынызы та ужпумъя кенешон ортчытӥз. Толлы дасяськон — одӥгез валтӥсь ужпум. Кыӵе шуг-секытъёс кылдыны быгато солы саклык висъямтэен, возьматӥз ортчем тол. Ижкарын улӥсьёс шуныттэк но пӧсь вутэк кылилизы. Соин ик толлы дасяськонэн герӟаськем ужъёслэсь быдэсъяськемзэс мон ачим эскерыса возё, шуиз Элькун тӧро. Кылем толалтэ сямен югдур медаз кылды шуыса, толлы али ик дасяськыны кутсконо ини. Сыӵе ужпум пуктэмын кар но ёрос кивалтӥсьёс азе ортчем кенешонын. Улон юртъёслэн подъездъёссы палан интыяськем магазинъёсын но кафеосын курыт юонъёсын вузкарыны уг яра ни. Катэ та ласянь воштонъёс пыртонлы дурбасьтӥзы Кун Кенешысь депутатъёс. Чурытатонъёс юнматэмын курыт юонъёсын вузкаронъя но. Сыӵе кафеослэн быдӟалазы каръёсын ӧжытсэ 50 квадрат метр луыны кулэ, посёлокъёсын но гуртъёсын 30 квадрат метр, отын ӧжытсэ куать ӝӧкъёс сылыны кулэ. Улон коркаосы интыяськем лавкаосын но кудӟытӥсь юонъёсын вузкаронэз дугдытон сярысь ужпум вазенгес ӝутэмын вал ини. Отын улӥсьёс ӵемысь ӝожтӥсько юэмъёслэн югдурез тӥямзы, ӵаш поттэмзы вылэ. Катэ воштонъёс пыртон курыт юонъёсын вузкарись учреждениослэсь лыдзэс кулэстыны юрттоз. Юыса катэз тӥясьёсын югдурез умой пала берыктоз, лыдъяло ӧнерчиос. Туэ элькунысь гурт предприятиосын выль фермаос пуктонлы, вужъёссэ выльдон-тупатъянлы бадӟым саклык висъяськоз. Со но ӟеч выжыё пудо басьтэмзы понна возёсъёслы субсидия висъяськоз. Нош сюро-таза пудолэсь лыдзэ йылэтон Удмуртилэн тӧроеныз пуктэм ужпумез быдэстонъя валтӥсез амал луэ. Тодады вайтомы, агропромогет азе ужпум пуктэмын 2020-тӥ арлы шаерамы 1 миллион тонна йӧл кыскыны. Ӧнерчиос верамъя, ужпумез быдэстон понна шаерамы скалъёслэсь лыдзэс 35 сюрсозь вуттыны кулэ. Нош али ӝутӥськись но лэсьтыны чаклам фермаосты лыдэ басьтыса, матысь аръёсы пудолэсь лыдзэ 38 сюрслы йылэтыны луоз. Таиз арлэн йылпумъянъёсызъя шаерамы 750 сюрс тонна пала йӧл кыскемын луыны кулэ. Арысь аре йылэтыса, лыдпус миллион тоннаозь вуттэмын луоз. Выль фермаос пуктон ласянь гурт возёсъёс рос-прос ужаны кутскизы ини кылем арын ик. Дэбес ёросын мийым куинь выль пудо гидъёс ужаны кутскизы. Одӥгез со ёрос понна но, быдэс шаермы понна но выль амалэн лэсьтэмын. «Надежда» гурт возёсэ вуылӥз Светлана Пикулева. Син куспын ӝутӥськем гид Тольён гуртын улӥсьёс понна нырысь валысь осконтэм потӥз. Кызьы шунытэз возёс, плёнкаен гинэ шобыртэм лапас. Но толэз отын ортчытэм одӥгез но кунян ӧз быры. Выль гидын соос умой будӥзы, шӧдскымон чеберскизы. Озьы гуртоослэн выль но дунтэм технологиос шоры учконзы воштӥськиз. Татын та 100 йырлы на рассчитать каремын. Если 100 йырлы таӵе лэсьтоно ке, скажем, там, ну, кирпичысь-а, блокысь-а, кытысь ке, со всё равно самый ичиез где-то 2-3 миллион луоз, наверное. Я так малпасько. Ну, татын та малпамын, кызьы шуод, кезьытын возь, ну, со кезьыт ӧвӧл, та кӧс куро вылын со, марым каро, кезьыт ӧвӧл, сквознякез татын ӧвӧл. «Надежда» возёс ог 10 ар талэсь азьвыл кылдӥз. Со воштӥз, шуыны луоз, гуртын азьвыл ужам но куашкам мукет предприятиез. Выль кивалтӥсьёс скал уллёез выльдон борды басьтӥськизы. Кунянъёслы нимысьтыз инты висъян — та ужлэн валтӥсь люкетэз. Выль гидэ ньыль-вить нуналъем кунянъёсты ваё. Татын соос ар ӵоже уло, пудоосты одӥг мурт утялтэ. Пудо бен шӧдске. Тань таосыз нырысетӥос дыр мынам кунянъёсмы. Соослы ньыль толэзь. Ну, весэ, кызьы вералом, фу, ӟучен. Килограмм 120-130 соослы. Вот. Ну и умой будо. Всё равно йӧлын, чаен сюдӥськод ке. Выль гид 10 ар ӵоже ужаны учкемын. Собере солэсь выл шобретсэ капчиен воштыны луоз. Вераны кулэ, та амал ёрос понна но выль луэ. Котегуртын кылем арын пуктӥмы, сдать каримы молочно-товарная ферма на 200 голов, 200 йырлы. Дальше Лесагуртын тань кыдёкын ик ӧвӧл, 100 йыр скаллы, это, ну, соиз-то профнастилысь, а таӵе, это, таӵе лёгкой конструкциен нырысьсэ та милям. Ну и тань кызьы ужасьёсыз верало, что микроклиматэз умой, кӧс отын и кунянъёс будо умой. Тольёнысь выль гидэз учкыны но дунъяны пӧртэм интыосысь куноос вуыло. Дунтэм но ӟеч гидъёс лэсьтон туннэ уноез гурт кивалтӥсьёс понна бадӟым сюлмаськон. Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь вань культура юртъёсын ревизия ортчытоно. Сыӵе ужпум пуктӥз Элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев Яр ёросысь Укан черкогуртысь клублэн липетэз куашкам бере. Учыр 11-тӥ южтолэзе вал. Кызьы шуизы Яр ёрос администрациын, берло аръёсы мер учреждениосын лэсьтон-тупатъян ужъёс нокытын но ортчытъямын ӧй вал. Котьку сямен, ваньмыз коньдон вылэ пыкиське. Лэсьтӥськоз-а Уканын выль клуб, тодӥз Светлана Добрякова. Яр ёросысь Укан черкогуртысь Лидия Данилова клублы ваче капка улэ. Арняяз кык пол эшъёсыныз ӵош отчы ветло вал. Кырӟало, верало, концертъёслы дасясько. Со арлыдоослэн амсамблязы такмакъёсты быдэсъясь. Гур вылэ мон тубысал, тараканъёс кышкасько, егит пие тӥятысал но мумилэсь мон кышкасько. Табере кытын кырӟалод на урамын сяна? Ог-кык арня талэсь азьло клубзы куашказ. Сю вуэ ӧй потӥз. Усиз, веразы, ми лачак юонын вал, Ирина Петровналэн марым вал, име, 55-летие, соку веразы, что клуб пе потолок упал, озьы ик сразу, отын ик сю вуэ потӥз мынам. Клуб та юртэ 10 ар талэсь азьло выжиз. Солэсь азьвыл черкын интыяськиз, нош татын вал нылпи сад. Татчы потэм бере ик вӧлдэтысь зор-кот виялляз ини. На ремонт коньдонэз сётымтэ вал, так как капитальный ремонт как будто ортчиз, а фактически крышаез лэсьтымтэ вал. Раз вияз дак, перевод куръёсыз но сисьмизы, потолокез но, наверно, сисьмиз, вияса отын. И балкаосыз, тӥни, ӧжыт даже, ну, кызьы адске вал, что со прогнуться кариськиз ни, оть крышаез кытын усиз. Всё вераллязы при приёмке, что урод потолокез, в аварийном состоянии шуса. Ну, видимо, сквозь уши всё пропускалось, а мар-а калыкъёслэн, начальстволэн. И тӥни улӥз соос во время дискотеки. Бен, пиналъёс ведь вал отын. Ну, хорошо, что залаз ӧвӧл дискотека, а та палаз. Арлыдоос табере паймемын, кытын люкаськылозы на, тани туннэ но концертэ мыноно. Раиса Ивановна, сегодня едем 6:30 у школы, ладно? Угу, всё, давай. На газели. Концертэ мыно арлыдоос но, егитъёс но, покчиос но. Клубын ужасьёс усто тыршо. Репетициоссы отын я татын ортчылӥзы. Гурт калыклэсь мылкыдзэ ӝутыны кулэ, кутскем ужез азьланьтоно. Ёрос кивалтӥсьёс нош маин быгатом, юрттом, шуо. Если есть какие-то повреждения, которые невозможно будет восстановить, при которых невозможно будет восстановить это здание, то, конечно, будем искать новое помещение для переселения клуба, библиотеки. Выль инты ветстанцилэн азьвыл юртэз луыны быгатоз. Озьы ик туж вуж, но оскон вань, куашкан калось сое табере уз вуттэ ни шуыса. Нош выль культурая юрт пуктон сярысь вераськон уг мыны. Кивалтӥсьёс быдэс кунын коньдонэн кылдэм урод югдур вылэ чалско. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Чакламъёсъя, шаерамы лымы зол шунаны но тудву вӧлскыны быгатоз ни 10-тӥ оштолэзьысен. Шаерысьтымы МЧС-ысь ӧнерчиос, спасательёс со вакытлы дасесь. Соос чакласькыны куро калыкез но. Нимаз юртъеръёслэсь кузёоссэс, интыысь яке ас коже кивалтон ёзъёслэсь но огазеяськонъёслэсь кивалтӥсьёссэс. Ноку но таӵе ар ӧй вал, куке асьме лымы улын или кытын лымы сузямын ке, асфальтэз ӧвӧл, отын йӧ кынмемын. Со йӧ кынмем вылтӥ ву кошке вылтӥз табере. И со уг сюры канаваосы. Соин ик вань улӥсьёслы кулэ юртъёсын канаваоссэс эскерыса лэсьтыны рос-прос. И корка котыръёстӥ со вуэз лэзьыны. Сое ке лэсьтыса ӧд вутты, ву просто одно ик корка пушкы. Уйпал ёросъёсын вутудӟон берлогес кутске ке но, ёросъёсын тыметъёсты эскеронъёс мыно ини. Кез ёросын туннэ бадӟым тыметсы одӥг, солы бадӟымесь куронъёс. Вутудӟон вакытэ уката но. Нош рос-прос кузёез ӧвӧл, угось тыметлэн ӝыныез элькунлэн ваньбуретаз пыре. Ужпумысь потон кыӵе сюресъёс дэмлало туннэ асьсэос гуртоос, таяз адӟытонамы. Туннэ Кез ёросын бадӟым тыметсы одӥг, 9 гектаръем Верх-Уди пруд. Арлы быдэ со юн эскеремез кулэ каре, лымы шунаку чыпетэз утён понна дырыз дыръя вузэ лэзёно. Пруд кошкиз ке, ӝыны ёрос вулэн сопал ярдураз кылёз, шуэ Ключевское поселенилэн тӧроез. Нош кин соин вырыны кулэ, туннэ валантэм. Прудлэн чыпетэз туннэ улын вань гидросооруженилэн элементъёсыз, кудъёсыз туннэ Минтранслэн. И со ужез нокызьы но интыяз поныны уг быгаты ке, малы ке шуоно, трубаослэсь, кудъёсыз отын, кудъёсыз лэсьтэмын, сётыны уг быгато. Малы ке шуоно, соослэн со туннэ собственность. Со сяна, плотина вылтӥ кошкись сюрес но туннэ кузётэм лыдъяське. Ӵапак та сюрес герӟа ёрос центрез вить гурт поселениосын. Та ужпумез сэрттон-пертчон вылысь судъёс вить ар кыстӥсько ини, нош ужпум туннэ но сэрттымтэ на. Минтранс туннэ ведь ву со, ву может туннэ сюресэз нуыны, может, кызьы шуо, музъемез сюресэз гылтыны. И соин ик соослэн со сыӵе секыт ужрадъёс, кудъёсыз может кылдытыны, солэсь соос палэнскыны туртско, но палэнскыны со туннэ только, кызьы шуо, соослэн шуэмзыя, туннэ вуэз лэзёно. Ву тудзон вакытэ Кезын со оштолэзьлэн шораз кутске, пруд азьысь езэ пилилӥськом, соин ужмы быре, шуэ муниципал кылдытэтлэн тӧроез. Азьвыл тымет кык поллы бадӟымгес вал, 2004-тӥ арын 18 гектарысь ӝынызэ лэзизы. Быдэсак лэзьыны ёросын соглаш ӧвӧл. До конца лэзьыны уг яра, малы ке шуоно, со туж кулэ, со отын и чорыгез но вань, и адямиослы но со кулэ, да и пруд со туж ведь чебер каре улосэз но, районэз но. Но уровеньзэ лэзиськом ми, кызьы до минимума, мар-а шуиськом. Медаз кышкытлыке, чтобы плотинаез медаз нуллы шуса. Василий Главатскихлэн верамезъя, ужпум пертчиськысал, тыметэз быдэсак ёрослы сётысалзы ке. Возьыны, оло, коньдон висъясалзы. Угось сое чыпем бӧрсьы сюрес но, гумыос но одӥг пол но тупатъямын ӧвӧл. Чыпет уг эскериськы, соин валаны уг луы, кытын солэн ляб интыез. Светлана Конникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысь шуръёс вылын йӧэз пуштытъян ужъёс кутскизы. Поисково-спасательной служба ивортэмъя, пуштытъянъёс ортчозы Кильмезь, Вало, Чупчи, Ита но Сива шуръёсын. Пуштытъян ужъёс арлы быдэ радъяськыло выжъёсты, гидросооружениосты утён вылысь но шуръёсын йӧ медаз тымиськы шуыса. Угось со ватсаса шуг-секытъёсын, ыштонъёсын берытскыны быгатоз. Со сяна, та вакытэ бадӟымесь тыметъёсысь вуэз каллен лэзьыло. Тудву вакытэ ужаны ӧнерчиос но техника дасямын. Шуэрес учыръёс дыръя калыклы ивор сётон радъямын. Шуге-леке шедемъёсты мукет интые выжтозы. Удмурт кылэз дышетон но сое азинтон борды басьтӥськиз туннэ Ижысь техникая университет но. Шонерзэ вераса, та огъетэн ӵош ужась 105 номеро нылпи сад. Эксперимент ӵотын татысь нылпиосты удмурт выжыкылъёсын, фольклорен, нош со пыр удмурт кылэн тодматыны кутскизы. Нылпиослы туж яраз, шуо ӧнерчиос. Лыдӟем веросъя суредъёс но кылдӥзы. Туннэ соосын нимысьтыз адӟытон сяна книга но потӥз. Юрттӥз университет. Озьы пиналъёс вашкала удмуртъёслэн улэм-вылэмзы, сямъёссы но осконзы сярысь трос выльзэ тодӥзы. Та ужзэс нылпи садын азьланяз паськытатыны ӧдъяло. Ми улӥськом же Удмуртиын тоже как бы, и тоже нылпиослы интересно, удмуртский книгаос лыдӟимы, сказкаос лыдӟимы, и соосын как бы заинтересовались, ну, и со удмуртский постепенно книга лыдӟем бере, сказкаос лыдӟем потэ бере, нылпиослэн сыӵе интерессы потэ, что рисовать карыны, рисовать карыны со геройёсыз. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.